Didim de, hetê Söke ser ke amey, tîyatro, antîk tîyatro, Miletos. Ahmet Kaya Miletos o, antîk tîyatro. Oxtê Helenîstîk çağ de, yanî 5000 milet gureto. Ama ora dima, tenê ke oxt vêrdo ra, oxtê Roma de, se kerdo? Hîrê qayt pîya virastê. Na hîrê qayt ke pîya virastê, oxt 15000 milet gureto. 15000 kes gureto. Hîrê qayt pêsore virastê, antîk tîyatro nawo. Sima ke nîya vênenê, tika ke çik ke qesey kerd sima, veng hata cor sono, yanî mîkrofon çimika mevot, oncek, aya ke amê şêrkerdox, vengê sima zof ret hesnenê. Ama çutir virastê, sima kî vênenê, nîya de. Kemero henena virastê ke, kolonê rindek henên estê ke, îsu sas kuno ci. Yanî na oxt de, na dewr de bile bese nêkenê, na teknolojî de bese nêkenê ke îsero nîyanen biyarê werte, virazê. Wazon ke tabî kî a ke, yanî tîyatro kenê, tîyatro ser gureyenê, îlk bêrê bivênê. Destê xo rê na cayo ke nîsenê ro uza ra kerê, boa uzay ya bonzê, ala çutir o, o Helenîstîk çağ, ora dime Roma, yanî tarixo kan, tarixo viren, îsu ke nîya destê xo kerd pa, ya kî boa uzay gurete, ter zona ke sono o çax. Kam sono tika çond mordem gureyê, çond hermet gureyê, se kerdo, ya kî tika çond kay kay kerdê, kam tika kay kay kerdê, çiqaş kay kay kerdê, kay ke kay kerd, çiqaş mordem ame ta şêr kerd, nîye dî, îsu mereq keno. Vengê îne pêrune, vengê kaykerdoxu, vengê şêrkerdoxu, î pêrune nika kam zonono, belka gilê na kemeruna derde kerdo, belka vîn nêbeno. Belka rozê teknolojîyo henên yeno ke na vengo ke nika kemeruna, îşte daruna, her ca ra hen axme bîyo, îne pêrune keno top, belka ma kî nêvêneme ama ma ra dime, kam ke ame, çond ced ke amey, yê belkî vênenê, teknolojîyo henên kî belkî yeno werte. Mi va tika Miletos o, Miletos seweta sima mi va bifetêlîne, nîya bifetêlîme, na het ser nîya bêrîme, bêrîme tenê na het ser. Tika bifetêlîme. Tika sahne, sahne dar o. Tika cayê ronişteno. Mi va sima ra hîrê qat yê, tabî rijîyê, lîman esto uza. Lê lîman de çamur mamur kota ci hem vano, hem tarîf keno. Tika kî vênenê sima neqs, nîya rindek neqs kerdê. Yanî no îsoro heneno ke, ustayînî henena ke, tabî na oxt bîle bese nêkenê nîya neqs bikerê, nîya rindek heve heve neqs virazê. Tîyatro ez nêvajîne, yanî tîyatro ser guron, o seweta hen nêvan. Ama na qesey xo vajîne. Yê ju milet ke tîyatro xo çin o, sanatê xo çin o, peynîya yê miletî kî çin a qeyta. Yanî ne soluxê yê miletî esto, ne royê yê miletî esto, ne kamîya yê miletî esta, ne kulturê yê miletî esto. Ne kî soxunê yîne rind yeno. Ey hen vajîne. Tîyatro zaf îsoro muhîm o. Ama îsa wekit, yanî miletê ma tenena nîya virayê tîyatro ra fîyo, tîyatrocî ra fîyo, kaykerdoxî ra fîyo, pê yîne de vindero. Yanî tay, tabî milet, zerrê miletê ma ra zerrê vêsayî zof ê, wes û war vê. Ma na korona de dî, ama tayê kes de ke gosê xo nîya kenê, gosûnê xo kenê qepa, çimûnê xo nîya kenê qepa. Vanê mi rê çik e, seweta jû bîletê bîle qemîs nêvêne ke jû bîletê bijêrê, şêrê tîyatro şêr bikerê. Îyê ke henî çimûnê xo rakerê, gosûnê xo rakerê, royê xo rakerê. Eke ra nêkerd se veno, hen ame hen sonê. Nika herhalde hena sono ke restorasyon virasto. Zor. Îşte restorasyon geliyor yani. Tabi wes û war bi, restorasyonê kî siro rind o. Ama nîyade, restorasyon de nîyade, cuk da nîyade. Yani werte de çiqaş farq esto. Vajêne demek ke îsonê o oxt, îsonê na oxt ke daîna hewl bîyo. Yani karo ke îsonê o oxt kerdo, îsonê na oxt besenêkeno virazî. Tara vêreme ra. Ne la vêreme ra, vêreme ra. Oh, ya fetelîme. Oh, hay. Bu arındaki ya. Of, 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 of. Dade vejîno ser. Dade onca vejîno ser. Şöyle şerkenin yani. Pek havalandırma virasta. Ya, tek bira xo simita esta hard. Bivînî. Îşte bun, aye ke xo nêzonenê, aye ke îsonûnya xo kerda vînd, îta kestî. Ora jû Dersim de şîme. Ya, ameyme. Hadi, yemo war. Hadi, beni vecimiz. Biraz da yemo war. Oh, başka şey sanmam. Sonra tekrar ama war, ora. Psikolojî, tîyatroyî ceno terzona ke, yani şer. Yeno war, terzona kral yeno war. Hadi, o seviyorsun. Ne istersen. Herhalde ma ke na nîyorda vejîyayme ser, yani nîyorda çiqaş rindek virastê, zof rindek virastê. Hem nîya kertik kertik virastê ke îson zimistû, nika ke cemedîya, yani somotîno ra gino aro, en mewo, war megino. O sewet ra her çî fikrî. Kemer bina, saçma. Ameyme ta. Ha. Nîyade. Ceylan. Or. Nola cana otura şir resmen ya. No çik o, ceylan çik a, or çik o. Qel dinya de. Îşte zihnîyetê na milet tayîne nîyaro. Çok ama na hal dedim yani. Ya. Yema kilise milise de en kerdo. Düzgün Baba de jor bom şu. Name xo, waştiya xo uza kemer ra nusno ya. Yenenî koltuğu virastî. Rindek. Tabi ameyme. Na fay nîyadame, çiqaş bîme berz. Turîstîk amê. Yek uza oncenê, uza şêr kenê. Nîyade ez her zonon ke haza seweta tayru cawo ke o simên o virasto. Yani o yemeke değer de bize. Of! Hesnenê. Yani tika ra hevî ke qesey bike hesnenê. Uza ra hevî ke qesey bike hesnenê. Yani akustik. Akustîkê tîyatroy. Zof rind o. Bîye bivênê. Senê dîna wa, çiqaş rindek a. Îsu wazeno ke bijero, daha xoş o. Miletos, tîyatroyê Helenîstîk çax, tîyatro, oxtê Roma, ma sima rê ewro dey ser qesey kerd. Lew nan sima ra, bimanê weşîye de.